Tukomane? Ngeta. Ka nsangu tusiri mu mbazi ngati mbangululu yeko. Matondo wawulikila mpe nsangu. Tubatikiri za mansukina. Eka. Tuna bantu, miamiansoni mitulaka bantu bungu bila na nsansa. Misongele mpeve, ngati bantu balubuka balwengana babakula. Beto batuheni ntwarisi 14. Ni yandi tusungamana, ni yandi kututwarisa, ni yandi kutunungisa mu miamiansoni na mbwabonsono. Nza yita titunga na babingi, mu bifu bifu tulebele, mavanga mavanga tulebele. Tuyonzamane mu nkungi na mu dibundu. Ka yeko dia batata, yeko dia bamama. Mama, na kindende mbo kabâ kwa bamama, na kindende mbo kabâ kwa batata. Ka kindende mbo kasongela kidimbu tia mpeve. Mbo ka mpeve ta buma timbangi na tifwanikisa mu mama kwa batata na kwa mama. Ni mu lwenga na mu bakula mu tomo sikama. Mu bakula bidimbu na mikayulu mia muna muntu muntu mu sarila mio. Babâ mu kimpeve ka bafweti tala ko tingandi bu katê, tingandi bu kasiri. Buna bu lwengela na bu bakula ni buna sila. Mpandu ka bahanda zo ko, ka mpandu ku mavanga maku. Lulendo lwa mpeve ka bakona lwa tombe ka ntia kuma ko, ka ku bakuriri na ku mavanga maku. Ko kwe banziri, kwe zonzele na kwe vanga. Mu 14, tumamana kwe momo, mwina wa nsambwadi. Bu tumamana kwaku, momo na bidimbu na bimangu mu nkumbu ya Tata Mampungu Mpungu Tulendo. Ni yandi batêla mu zulu yiti, mwana tambula, mwana dia, mwana bukolo, mwana kansatu. Mu haha twenina, batuheni ntwarisi 14, tusiri kwa ngombo bakama bia mutitu bia vukasa kwa bumamosi. Beto, tutêle ti beto bise bia mbila kwe Tata Mampungu. Mpasi zazingi ze neto, nkwamusunu zazingi ze neto. Kâ ngana mitieno mi katuhana mi tufweti sarila, mia tubakulaka. Mikayulu mia muna muntu muntu ngana mia kabakulaka. Beto tusila ngolo ni mu mona makundu. Ni mu mona mitantu. Ambu kâ ngana, ndunzi ya Mpungu ka yisalaka ko, mpeve ya nlongo ka yisalaka ko, ntantu ka nungaka na kwe sariki ntangu zazansoni. Tisambiri yi kavutu banza ko ti, me loka bakundoka. Me nzila bakanga zo. Me bweso me bakanga bo. Me mabuta me bakanga mo. Me nkwelo za me bakanga zo. Me, me, me. Ni mi sa ti ni bo mena, nge tia lomba ndunzi ya bumpungu, yizi ya sala mu nge. Yandi ta kuloka, yandi ta kukanga, yandi ta kusaka bwe. Nge kasimbila, bo kasaka. Nge mpe tia sarila ngolo, wasimbila makerika. Bungu yandi wena disu ku nsalu ka ya mambi kasarilaka. Kâ nge tia sarila mu bunsinsa, mu makerika. Nge bu kela mitieno mia bumpungu, yandi mbo kafwa nsoni. Ni hana batêla ti mputu ya mana wasa kwa banianzi bafwiri nsoni. Buna, beto na beno, ni mu yôka masumu, tasimbilila kakala bumpungu, tabindamana mu simba mpeve ya nlongo na mu tambula mpeve ya nlongo. Mwa nsamu ni nsamu ka tulemba nawu ko. Mbo ku bumama, ku bumama mbo yirika ko. Mbo ku titata, tibakala mbo tibâ naku. Ni buna ti bu tuvingasa ebo. Bungu ni bungu dikwiza, mpila ni mpila yikwizila musamu. Ndi nunga nunga. Mutindu kani mutindu diambu ke kukumina nge, nge ke kununga. Samu ti nge ke ya kulwenga, nge ke ya kubakuswa. Nge ke ya kukangama na kiminu ya lusambulu ya makedika. Ndunzi Mpeve ya nlongo ka kubikaka, ve muntu yina ka kudiatilaka na kusalaka na makedika. Ni yina mpa kena kulomba na beto, beto fwana kusikama. Beto fwana kusosola, beto fwana kubakuswa. Nsamu ti ndunzi ya tata Mampungu Mpungu Tulendo, kuvanda na kati-kati ya beto, ve kutwarisa beto. Ni dina bena ta kutulombela, tatomo kwikama, ngatu ndunzi ya sala kati dieto. Wamana bâ mu timinu, mpeve ya beto besi Kongo, kanda dia ndombi, mu dimbu tia tiya. Ntangu katâka ti le feu, mpeve ya tiya, ya sala kati dieto, ya yôka bio biabiansoni bia bibi. Bia bibote, ni bio kasansa katomo yisa. Bungu bidia, mu dia bio tabi, bia tomo ya. Mpeve na bidimbu mikayulu bu tomo sikama, tabi tiya tia mpeve, tatomo bâ ngolo. Tala kani kuyisa, tiya to tala kati na tangula twaku katuyisa bima ko. Buna ku dia bubote ko. Ni buna ti tala ti, ndunzi tambula yi tomono saka ta sala mu nge. Mikayulu miaku na bidimbu biaku mbo binanga mambo kwenda ku mantwala. Tanamiseno tiya tia mpeve mu beto kibeni. Mitantu mieto, babeni kwa bayôka tiya bo tuyôka ngolo, bo tuyetelaka, bo tuzungila tiya. Bu tuta fioti mu tudinga tabandakana tu. Ka bu tubata twingi, muna muntu muntu kala kakala ku manima, ntia kaya. Buna mana namisa tiya tia kimpeve, mitantu miaku na ntita za mbi na mpeve za mbi, babeni kwa bayôka, nge siri kwaku mu tidzungu. Eka, mu wo tutokolo zonza ngatu tata peleko mama wena tiyuvu, peleko na diambu di kabangu. Tiyuvu, une question. Peut-être il y a une question. Une question kele. Wuyaka yina bisika beto me kuwa mbote ve, na kubangula diaka. Nga kani bitini bio katumala wa ko, mvutu bangula. Biyuvu, question. Matondo. Musamu wu twiziri ha muna muntu muntu, madiambu mena nandi mata ku mukwamisi. Mena ma kimpeve, maka mena ma kinsuni. Ambuka nali ni hana mvutu ku mpanani muntu. Mabundu meko bu tukwe tula, bonso bizinga bieko. Buna ka buzakale, balombele, balombele. Tata telama. Tala nge tala, tala, tala. Mama nge telama. Tala, tala, tala. Peleko tingandi nani, nkumbu nge na tingandi. Nge nani, nge diambu dia voyage le naku. Tala, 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 tala. Nge diambu dia nkwelo, nge diambu dia mbutulu, nge diambu dia salu, nge diambu dia tala, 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 tala. Nsansumuna beka sansumunaka. Ka buna kwandi wa bubi ko bungu mpeve twarisi. Ambuka bulwe bwabingi. Tala 30 personnes, 50, 60 personnes. Ka bantu batanu ka cinq personnes ka baheni mbikululu. Ambuka basiri bo basa, ka basa basambila ko. 60 personnes, 50 personnes. Ka batêle ti tata ni telama, un tel nani, telama. Bantu batatu ka peleko batanu ka baheni mbikululu. Ambuka bo ka basiri bwe. Nkelele ka yitetelaka, ayuti ko. Wamana bakula diambu muntu. Mutêla tata tingandi, mama tingandi, wa tilokela mbo ta monana. Bungu ke, bo ka wuta bikula bakaka, bata hana nsangu bakaka, bakaka bo ni kela beka kela. Wale bata kela kani ntima ka wuta tusa mona ko. Timinu ka tikokela ko. Sambila mayela, ka luwiri? Sambila mayela. Tata, nge diambu dia voyage le naku. Basiri batêle. Voyage kasa. Ne mena mansoka mabele kwa nge. Kari tufukiri. Balombo waka bawiri ako. Bakunyongena ka banyongena ako. Mvita ka tikotela ako. Bambuta za mpeve ya bena Kongo. Nkelele ka yitetelaka, ayuti ko. Mbo mabaka mansweki ma muna muntu. Me kwela na kwe tombeka. Ka babikuri baka makwela, me ka bata kumbikula makwela. Me buta ni kwe tombe. Babikuri baka me ka bata kumbikula buta ko. Me voyage ka ni sanzo kwe tu baka babikuri me ka bata kumbikula ko. Me bela nta kwe bele. Babikuri bimbi baka me ka bata bia bikula ko. Me di, mama mosi yiziri kwaku. Wazieta mwa mwingi, wazungana mwa mwingi mu nkwamusunu za nitu andi. Aka toko tie kuneke, ni bayiza kwaku. Kwe sambiri, dile kari. Abo ka nkwamusunu zozo nge, mbwele ti, aka mena yina me nziri banza, mazutu kake zi wafungula. Me nziri banza mba kumbikurula misamu mia mena, mba kuntela mia mena, ka bo me kwe kaka bantela ko. Kani. Yandi bu kwenda kuna, bangula misamu mio mita kumwisa mpasi. Bu mana bangula, ha manima, landa lulendi, ni kavutulu kwiza. Ni kazi bangula. Aka me bu nayiza ko kava kuntela ko, ni bo mama. Oh. Non, pas je nettoie, ça c'est ngolo nde mvuni. Tata mwana sango za Nzambi lusambila. Tazambi. Nsangu ni tata. Bobu luyonza mona beno babansoni. Allez, maintenant batika mu bikula mosi na mosi. Nsa ntangu tumanisa. Wansa énergie nani? Mebe. Tabeno bantu, tabeno mayela. Bu kabatika mu kolo mu kamene ma, ntela kwa tata nzo ka ta zonza, tiari. Bantu. Mbo kakwenda kulonda, mbo kakala kubanda, mbo kakwenda ku, mbo kasebu ma, tiari. Kani, nsamu wena ko, nge ti tini, eti tio ka kumwisi ki mpasi. Nti ta talamana ha ti tini tineti, bo ni tâ ka ti Ristan Korivan. Ka mpeve ko ni tiakaka, ka mbikulula ko ni tiakaka. Ka luwiri? Ngeta. Ambo ka tala mpeve kazonzela ko bu lubakulula makwiza ku ma ntwala, manswamana bu luzama. Mpeve yifweti bâ wo, yifweti zonza, yifweti sala. Kâ beto mpila ta ma bongela mpeve mu mbikululu. Mweri ti tuka ta mona nsamu miamiansoni mia luzingu mia kangamana kwa ha mbikululu. Nsangu, tuta kwe se busa bu, busa. Ntia mpe ngamba nuze ka zazingi, makanda mamwangane, titantu titomolo kota. Ntangu zakaka yandi ta bikula. Mpeve zonzele kwandi kaka tata mo sansumuna buna bwe diambu ko. Allez nge bu tala wa nkisi kwa zita ku baka, peleko nionga ta nionga. Tio mpasi ni ko mona ni yandi. Kâ tio ntangu zakaka yandi. Tata ni mosi dia bele kwaku. Muntu wo ka kuna Mputu kuntêle ti, tata leko, bu ko bwani bata kwe kwika misamu ka, ku ntia malu ka bata mu kota nga bela mu bakisa. Misamu bakwe zonza ku lwingi, mu nzila boko. Nga wubele wende. Kâ bu biziri, mutambikiri mwana. Mwana bu kiziri, tuzonze na mwana. Aka tata occupé kena me. Ambange mwana wawu na musamu ni tata. Bonga ke sikumanga tulu tata kena kuna. Me tata bwabana na yandi beni. Ako we tata, aka tata, batia yize. Me mpe ni mu kwe kele. Zingiri kunsumbila limonade, me oh. Ame mbweni nge. Ku katala me wena vutu, oh, nge vutu kunsumbila limonade, kani me mfuta kusumbila nge tizolo no, kani me no, kani no, tima. Eka bo tita ba kwaku. Eko na nsumbila malavu ku katala me beni ko. Me nta bwana ke. Mbi beto bisi Kongo tuna. Mu nsungu salu bwena. Kariri? Yandi kari kwani munwa, donc c'est que katu na tima ko tatu ko, moke, tokele tata ti ntangu yina yika kwisa. Tata mpe pamuka mpe turi. Ambo ka bwe tata, bu ka basidi batêle, meno ngwa ka zele nani koko. Nkaka yeko yafwa, nzele ko kata ko kimbwa ki kibwende. Nzele sabuna kwako, nkaka bu kafwiri, meti tio tio kumbaki, kutia kumbaka, nzele zubula mali ya ba muna zwani muna mbongele nkampa. Kata bitweni, kuna kata mu nzila ya boko yawu. Nkampa yina tusiri ku matu ma kamino. Nzele ti tuturi bubote, nkwa ka ti tubwene kuna, tuzikiri. Kaka tina yiri kwa mia masini ka batikiri musamu. Ka buna kata mana zika ta kwiza, mbala mosi ni nkampa yi kata kwizi kungana, ni mulele wa lubari rafia kata kunkanga mu luketo. Tata kani bakulu kata ti, oh, mbo ka bona bu ngwa ka zine kana, timfumu tia kanda kwa mwana, kaze. Oh, me timfumu ni ke, na me mwatu kani lukere, ka yirikiri wawansoni. Allez, mpasi zikote. Yandi, mbo me tia misamu, na nkampa, na lubari lo, vakulu, losele bio. Bie ka bena nani, salu. Ka bu ni yandi, kwa siri wakula kati dia kanda. Bobu di ngwanga zio moyo, bala bandi fwa biri fwaka. Bu yandi kafwiri, Nlongo nkazi bu kafwiri ti bwabu, ni yandi bata ta ti, ni yandi bata ta kantia fusa beto fwa tuta ba fwa, ni yandi bata landa mambu. Mbo ka me nsamu nzebi, mundele. Mbo ka ngwa nkazi bu keri moyo nge wele bonga nkamba. A me nkamba ni timfumu tia kanda. Yandi ngwa nkazi tambikiri nge wayirika misamu mina miamiansoni nkaka wabâ na matu beko wele bonga kuna. Wiziri ko miamiansoni. Mbo ka nge bu karila timfumu tia kanda. Ka tio be funda ku Tankuria. Ku Tankuria mpe watêle ti nge kuna kala timfumu tia kanda ko. Me kata kwiza meni mutêle timfumu tia kanda ku kala tio ko. Ka misamu miele nene. Mita fwila bantu nge kuzebi aku mio ko. Kâ nge bwe ti ni nge siri na kanda bwabu, nge kulu fweti kambika. Tala baba sisa kanda, baba siri mayirika. Bubu me nzeka haha, ni ku meno mbandu yika bu, baku, me nkambikiri kulu. Lufwakasi lukatuka, lukatuka. Nge ni bo siri. Nge ni mayela. Eka mbazi tukwenda, eka bu muntu kutambila, kokele muntu sa confirmer. Kokele ka bantêla mbila ko me nsobela mbanza. Me tata weni bunga toka sa ko bunga. Mbo ka me ntakela, mbila ka bisela ka mbe. Eka nsamu toko yirika kuneka. Eka ka nsamu ko nzele. Nturi te ku Masese. Katala Masese, ha? Yoka lwingi, ana watu wana. Tako tula mpe na titutu batutiri kuna mpe. Ni ku mwa ntsuna kwa bika mpe, ka mpasi ku nturi. Ntunga mule bu nzonzi na mutêle. Yandi têle ti na nkamba kena musamu ko, lubarika luna kwandi mu nsamu ko. Mbo ka nsamu lufwakasi lukolo ne. Bala ti bata fwila. Eka tata, munu vutu kulanda, kwa tatala nenge ni mayela, ka bo kalendi sila. Ni muzolo tê bu ti, bu tuzimbakana tikulu tieto, mpasi zazingi tumona. Mu kanda dia me beni mpe ni diari mosi. Bungu ntiri ku misamu mia kanda ntukiri. Tibusa tokolo fwa bu ngwa nkazi fwiri. Tata bu wabâ ko, kani bona, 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 bu dema atu yanza. Bu tatala bakuluntu, ka bayirikila misamu ka bazebi ko. Me ntele me kani sa baka mvula za beno ko. Kâ nta kwe songa mina mi nzebi. Eka mbi ntiangu, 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 ntula. Ni muzolo tê bu. Tabakuleno, hein? Buzoba dia bu diaka. Buzoba bwa bu diaka. Beto makundu kwa ta ko mone makaka tio, bwakaka buzoba kwa bwa beto, beni bu ta kwe sa ti, demonika kundu. Tio buzoba bwa kusiri. Ni hana Malanda katêla ke. Tata Mampungu Tulendo kangana ti essayage. Kani 6 mois ka kangana na sa gouverner univers. Mutieno wa ntete wu ntoko hana. Ka kwena ndoki toko fina, fina muntu ko pendant 6 mois. Mbo tatala bantu ka bo baba. Bungu muntu kalemana misamu miandi ti Satana. Me ntele ka Satana katuko ti kanga nitu. Tabika bantu mu conscience zawu. Mbo tatala ka bo basila vivre. Na basila vivre. Bungu ntangu zakaka kununu kari balemana misamu miandi, o Satana. Bungu bayaya bo ntatola batubele bana batata, bo beto batuta ndoko. Ena uluta ndoko. Ndila tambula baluta ndoko. Nulembana mu kayirike misamu. Tele ka musamu ko. Meno me conseil, me tele me kani bikula kaka, me conseil kwani hanaka. Me conseil zunu hana, mbo landa zo, mbo tatala tala ngola ndoko yenene. Me talanda. Bo tata bo bière mpe sumbirika. Tifwefwe mpe, meka tata meno bakani mpemba. Tata na muntu wakula ka bunsunga bunamo. Mbo ka tata tio, ka mbe nge mayela mena ku ma tingunza, batie betele. Mbo ka me bona sa mba na mayela ma tingunza. Ba nge ti ta ku manga mba na mayela ma kingunza. Mbe nge be musi Kongo. Nge ta landa. Taseno ngolo, tabâ na luzabu, talwengana twa bakula. Wo wuzebi nsamu meno ni vukila wo, bantu bavukila wo, tasimbila wo. Bakantele ka me basiri batana ka sata ka bantu ka bino tele. Yayi, nge kuna na malari ko. Tala mena ko, bunsungu kwa sa. Ambe, ntangu ze kwele ni banza ti, tingane wizi kudingila mpata. Mbe nge kuna na mpata ko. Ah! Amba kani bonisa, mbe nge ti mwana mpata kambakila, kani bonisa kasi. Mbe bakata kwenda mpata wolo bwabana, baka baka muntu ko mukabila mu nzila. Mu timinu tusiri nge na lusambulu lusiri nge, yandi tima tia mbo kabaka tio. Bungu bunsungu bwena. Lendi baka na mipata miamiansoni mu nzo mo mena, ka buyo bwaku bwena ku, mukabila muntu asiki. Ya. Bantu beko wizi yawula nsatu, wizi ku nzo aku yawula nsatu, mona ta wizi kula nsatu na. Ka bima mu nzo mo bena pile ku mpata wena, ka kutisa wo. Ka kutisa bia diaka. Ka baka beko kana na tima mu kati dia nzo ko, kata ma tingwana mu mpasi kena, ni kabuzuka kata, kabuzuka, ka bu ni sa ko, ngwala nsatu nani, aka ti ni mukana ko, aka bu ni yila. Bantu beko ni kabuzuka kata, kabuzuka. Ni hana batâ ti luzolo lwa bantu kata bantu. Ka luzolo lwa bantu, ka wena ku, we baki kwa. Wuta yakula. Baba ku hana bia nsi sila bi. Timfuna tiaku tiena ko na tiete. Wabaka kabe. Timoyo-moyo nga mfwiza. Wabaka kabe. Timoyo-moyo nga mfwiza. Wabaka kaba. Timoyo-moyo nga mfwiza. Bu banzela moyo aku, banzela mioyo mia ba. Bu banzela bangwala, banzela mpe mu nge beni. Tuta landa, eh? Tio ni ki muntu, bo ni bunsungu. Bu sansa ziku diaku, sansa mpe kanda. Bu sansa kanda, sansa mpe ziku diaku. Bungu beto na beno bo tavulu mwina mpasi. Beto katuka bankaka nkaka za beto. Bumputu ka beri bazolo ku makanda. Za kule bena binkoko. Kule bena bibanzi. Kule bena solo. Kule bena miyeke. Bo basarila miyeke, badinga mayela ma lusansu makedika ka balenda ko. Ni bakotesa ku nsamunu za menga. Wakati muyeke. En fait, muyeke. Diela nsarila bweso kwa bwena. Kâ, bu bulembolo bu bunsungu, biele ku sacrifice. Mais malanda tia lembo hana sacrifice ni bâ ya mbu. Ni bâ ya nianzi. Munu mute buti, wo bembe kayoka nkayulu, wo nsusu ya mbakala kayoka nkayulu, wo tindongo kayoka nkayulu, wo ngombe kayoka nkayulu, ku mio ku mio ka bi bâ ko. Wo mpeve mukula yo, hana sacrifice, holocauste, ku mio ka bi bâ ko. Kambo Abraham, tata mutezele mwana mosi kwa kalombele, kata buta ku muheni mwana mumosi, tata vutulu muteza, kahana mwana na mukayulu, ke kayoka wo. Tumo tio no banza sama mpila yawe. Mpungu Tulendo tuma luzolo lwa bantu kata bantu. Mboko mwana wubakiri mpasi nda vutu wayoka. Tiari tiati beno cannibaliste kwa lusambilaka. Tindoki kwa lusambilaka, Satana kwa lusambilaka. Bungu mpeve nlongelaka ta diambu dia mpila ya wuyo ko. Nge beni mpasi waka vutu kutuma diambu di mwina mpasi. O Abraham, timinu tiaku tia mwini. Kuvutu ni yoka kwa mwana, kâ tindongo tio ni tia wandeko. Ye. Tiari beno. Ani minu ko kwikiri. Donc, tata Mampungu tomo zaba. Abraham timinu tia nani? Katoko yoka mwan'andi. Kabakiri mu mpasi. Allez, yandi beni bavutulu mu hana kwa tindongo ti kayoka. Tumo tio no banza wuma mpila yo. Bo ka wule ko banza tio ka levona. Wo kata dinga ristani kore vanu ko. Muna muntu ntongwa za nandi, zibanzaka. Tumo tio na banza wuma wo. Kame muntu ni miaka tizabi na mbili. Nlemvweno. Ka tasambiri tio ko. Mayela ma tulongesa ma lusambulu kani ma wa mo ko. Beta landa. Bu tabwana kwa Ukraine, ba Américains, ba Français, na ba Russes. Josal ta mona, nsaka zawu kwa zi. Ni bo bata zolo sa, bo basa ku Syrie. Ni bo bata zolo sa mpe mu RDC. Kata bena ma yela. Batokolo sa nsangu le bassin du Congo. Kansi, nzila bata dingila yi bakotela. Dala kwa batikiri, le bassin du Congo, ni kote ni pusa bata kwe pusa, allez bito mo tumpula. Allez beno ya mundele Nzambi. Tiari, ah, be. Betala kanga bankanga sami bankanga, ka bankanga ko. Mintiri basi. Abu tieleka, ni bu tieleka kwa baba. Ngeta. Tazibuleno meso, eh? Wuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Bata ti ndombi tizoba kwa ti kazeba kani tima. Kâ ndombi buna ka bu kasala tima bakiri. Mambu. Oh, kaka mo tizoba kwa ti, mbo ka mambu nti kata baka. Talukuke. Ndombi avantage nandi. Misamu yandi ku ndozi kabakilaka. Misamu yandi bu kata kuta wo bamusongele, oui, yirikiri. Yo na avantage. Kâ bawu, tabike kalongoka. Mpanani bu kabenzi, kabenzi des siècles et des siècles. Bu kayirikiri leçon, kedika ti, nge wele longoka, wele tanga, wukana na mayela. Kwe beto kwena na ntangu wakota lukolo. Bankaka za beto ka bakota lukolo. Ka luwiri? Analphabète ka zaba tanga, ka zaba soneka. Ka bu kwenda na musamu kakuta, kutêle nguria musamu wuvukila. Bo beri saka. Mpeve yeri batwarisaka. Bo beri saka, bita kwiza na diambu. Eka, wangwiri, tienda kwaku. Ngana bilumbu bitatu na zimbitila. Bilumbu bitatu, bu kwiza nguria mvutu kaku hana, mina mikutêla mpe ni mina milama. Kwe beto mpeve. Bawu mpeve nawu kwa, ka kena tezo timosi ko na beto bandombe. Mpeve ya beto ngolo zingi yena na ya bawu. Bawu nsabe ba matérialiste. Bo tala ti mpeve bawu ya nkono yena, ni basala monnaie. Ni basala monnaie. Le monde nsa batula yo mu monnaie. Mu sa vivre tabi wa bana mipata. Bungu mpeve bawu ya nkono kwa yo. Wa beno babahana mpeve, balusongele mayela makaka ma monnaie. Allez, lulendi monnaie yina mpeve lusila sisa ku manima, luyayane. Beno lwa yuku mamba, masangi meneno, mantozo zazingi zeneno, mvula mbo zinokaka, bima mina buna bikwe mene, basi lubonga baluneti ku désert. Beno bu luzenga bukuta muti, lusa wowo, luzakale kweno, balukuti nata ku désert, ntama lukwe zakala, ha mutu. Ha mbizi ko bakila. Kwe lobela mbizi, ko kwe sila mbingu. Baba luneti ku terre ya bawu. Allez beno luyeta. Mamba beno yo kuyobela nwa, bia ti kuna ni kusulu mamba kani, vutu banzila bubote kani. On vous amène dans un terrain désertique. Ka beno yo ku mamba. Ni ka lo ta kwe ka baka ni fwa bata kwe fwe, ka bata vutu baka. Ni mi ta mona galère kote ngolo. Bungu ti, monnaie balusonge. Lamana katukala mu mayindu ma monnaie. Ka luvutu mona mpasi ko. Vous souffrez parce que vous êtes derrière la monnaie. Oh, l'or et l'argent appartiennent à Dieu. Nakutêla. La matière, oui. La matière d'argent, oui. Mais la monnaie n'appartient pas à Dieu. Tala ti la monnaie ya tata Mampungu, nga mipata ka mifwilaka bantu. Parce qu'il est un Dieu d'amour. L'amour, c'est tuer. L'amour, c'est faire des sacrifices. Ka mu bungu dia mpata ni sacrifice. Wewe milliardaire mu le monde, c'est que sacrifice zeko kasiri. Ka beno lubongele mipata mele siri ku mantwala. Wo ku sambila kwa mipata ku siko zaba sambila. Tiari beno. Ambo bangulu ko basambililaka. Mu sa vivre. Bankombo, bangombe, na bo babansoni na babiti. Ko tiari bundu basambilaka. Mu sa vivre. Bakela mitieno mia bumpungu. Bu kabela, bu kakwe dia lukayelo wasiri. Bu kabâ na misiete, kadia lukayelo misiete miwiri. Muna nature basila vivre. Beto na beno batuhene mayela, tusiri exagérer mayela. Ni busa busa tuka ta gosa. Na ngombe za beto beni tuka ta dinga twa sala. Bidia beto beni tuka ta dinga twa sala. Nsukunu nti bimbevo. Tuta landa, ka tweka hors la nature. Tudukiri mu l'univers dia tata Mampungu Mpungu Tulendo. Tuka yirika buna. L'intelligence de l'homme est limitée. Mayela ma muntu suka kwa ma suka. Hana suki na mayela ma nge muntu. Tala mu mpeve ya nlongo wena, mpeve wizi ku twarisa. Là où tu vas te limiter, là où ton intelligence sera limitée, c'est là où l'inspiration surgira. Ni hana zibukila, wuka bakula bu mpeve kakwenda ku mantwala. Mboko bu tini masumu, ngangu na mfonka ya nge ni hana yikabela. La crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Keni ki muntu, bo ni bunsungu, ni bo kwendela ku mantwala, zibukila mu kimpeve. Ku kwena dinga wa handa ko, ku kwena dinga ndambu na ndambu. Buna batata na bamama, takaleno ha ma, hamba. Tala ndombi nguria tizengi yumba kwa tiri, nga baka bakwizaka ka mutuki ma beto, kanti bakubakela kwa. Ka batubinda mwe. Nga mpe ka batambula ko twende ku mitoto mina mia bawu. Kanti tukwe sala kuna. Kani beto batambula. Beto batukwini, ngangu zozo neto, ndwenga zozo neto, ngolo zozo neto, mayela mame neto, ni bawu ka tuta kwe sariri. Beto mia ka tuta sala kani tima ko. Bwena bo bamwangasana Royaume Kongo. Bayitula, bayimona bantu ba mayela mamingi mena nawu. Timpeve tiatingi tie nawu. Bimvwama biabingi bie nawu. Kâ bimvwama tiri mona ku beto bilembolo mieto. Bu tusa maleba bimvwama biawu. Babasiri divertir. Ni discours ya Léopold II. Charte de l'impérialisme. Kani nge ndombi kuna na mayela ko, za loka lukolo lwa beto, nga twa bena mayela. Bo ka tata bo, bia nge wuri mana mwangasa biabiansoni, siri détruire, nga twa na kutuzana tima wulandi kwa ba. Allez nge mpe tambula. Bana baba na mayela, batisa s'opposer, ni bana babiri kwe wonde. Wo bayoka, wo bamuzenga mutu, wo baseka, seka, seka, boka, bona, bona. Ntiangu mbandu ya beto, taseno mayela. Tata Mampungu tusiriri mulemvo, vutu tukarisa magambu, ngatu vutu sa démarrage ya mona. Baba tete, taba tuduka beto ti tubakiri, kani, tubakangi kwa nzila. Tia diambwa, tia baka zoba. Nkutu zoba, nkumbu masuka bafwanda. Bantu bawu batufwanda nkutu, mbala ya ntete, esclavage. Bizi vutu kutufwanda nkutu, mbala mizole, la colonisation. Buna bavutu tufwanda nkutu mbala ya mitatu, bu ka nzeba ka nti batatu. Ni haha tukumina. Ngana ntambula ka tuvutu tambula biba kutusaka na ko tibuni pampu motoka, pampu ka bungu yi mbandu ni vundumuka mu kanda, ndombi. Mampungu bakisa nge beni mpe wuti bakisa, aide-toi le ciel t'aidera. Tekala na tima, mboko bakuyikila tima. Kanga tima mpe. Nge wena kwa ta nkari, kani projet, kani idée ya nkari, kani mpata kwena nawo. Ni bo batikiri. Tala kwena na projet, kwena na idée ko. Bakweni mpata. Dila kwa, dila. Kâ mana toko bâ na projet, ti me nkari, ni ta ebu matsolo, ni teka peleko, matu misitu, ni kwe sala ebu. Buna ka bakwa ni mpata, wele s'attaquer. Wele batika activité. Peleko, mipata mena ko. Aka mipata mini mo kani lunda, aka me kani sini sila me. Mbo baka ngwala ku hana conseil, eh? Kansi activité lele, sa. Conseil baku hana, buna ka buta ya tambula, mipata mena ko, buta batika activité na nge, neki kwa nani mpata. Ntiangu bakulu beto, lusolo luli baka nawu. Lusolo mu kanda luli baka. Mu kati dia kanda, batâ ti beto mu mputu bwingi mu kanda. Ka bu tusa, mba, mu yirika misamu, nsamu mu bwa, bantu bena mvano kuno kana bayirika wo. Bambuta za bantu, ba batata na bamama, bavukane. Balombele, bakonkete ku babiba. Bakotele ku mpiema, bakotele ku sangi, bakotele mu mambu yele mu mwamwansoni, beka kwe lombe. Beto bu tunisa ngati bimvwama bi bâ kanda. Bu tunisa ngati makalaka ma bâ kati dia kanda, bantu bena mayela ma bâ kanda. Kupamukani ngale, mosi lotolo ndozi. Mio mi bawuntela ku ndozi. Bu kabangula ndozi yina ni mina beka sarila. Kanda dio beka ni mpata. Ntangu zakaka, bimvwama bi bakotela ku makanda. Ndumba mama yibutukiri mwamo, titoko, katuka mu nzila. Mwana nkento butukiri mu kati dia kanda momo. Peleko bisi ba bakento bibutukiri momo, titoko tiatingi. Bibisi bo nti basa kwela ba, kwela. Bakwela. Bileko bio bahanaka, na mipata mio bahanaka. Bu beka ta kwe hana bakaka dot 500 000, 1 million. Mu ntama, ni bakwa ti 30 francs baheni. 100 francs baheni mu dot. 100 francs yina ka basila ya ti, yaka ko. Batêle ti, nani wena mayela ma nkari mu kati dia kanda. Basolo nge nkari ni ta, nge mayela mena ko ma nkari. 100 francs yi sa bonga yo watêla ya nkari. Ka bata ya kabana, ka bata ya dila ko. Baheni ko yandi katêla ya nkari. Bu kata ya têla nkari, nkari yi neki. Bu yita naka, musamu bwa kanda cotisation 7 francs, 5 francs, 10 francs, 10 francs. Accord ta manga 25, yandi wu kata têla 250 nandi, bongele 25 wizi yika wo, musamu yilamane mu kanda. Meri ta landa? Lusolo bo lubela katona na mipata, ka bu tusa mbaka mipata. Makwela kwa basa wowo, bakwizi kwela mukento wo, mbongo zina, ni zina, beka, lweka bâ lusolo lwa kanda, mu tumbende, tibatu ko tia yaka. Peleko, mbandu ngulu bia ko se buna, mipata mia bakwizi kwela tibusi tia wutio, bele sumba nsi. Bungu bamana kabana kanda na nkaka, diadio sulu ka bamana lungila ko. Ka bote basumba nsi, muntu, muntu zololo ke, wele sala kwandi kuna nsi kuna. Leno kwe tunga nzo andi mpe kuna nsi kuna, nsi yena ya kanda, muntu na muntu bénéficier kata sa, mu dot yo bizi hana kati dieto. Yena bibulu mpe biri kota mweko. Peleko tu ti, 100 francs tubakiri. Nkwe kota moko kuna 150, hein, wa ngombe. Bele batele 50 fete amaka, na wuna wuna peleko batele mpata. Bele hana kuna bele kota mweko. Ka ngombe yina, ka ngulu, ka nsa titwizi tina. Bu tika kwiza, babiba basakumuni tio mpe tata Mpungu sakumuni tio, ni buta keka buta. Bu kata buta lweka na parc ya yinene. Lweka tekaka bitwizi, kanda dio dieka na bimvwama, dieka na mimpata. E bo ta sa bo, ka kwena muntu wo kwizi laba. Me ta landa. Mayela beto ni mana mabaneti, ni mana bayizi mwangasa. Tuta karisa ni mayela ma mpila yawu yina. Beto ka tufwana ko ta mona mpasi. Bungu, luzolo lwa bantu kata bantu. Dia lungila kaka yukuta. Wamona bantu, natisa nzo. C'est-à-dire, on avait l'amour du plus profond du cœur. Luzolo lwa nguria lungila bantu. Ka luzolo bizi lwa tumwangasa. Bo luta butuka mpangi na yaya, bala ba mpangi na ba yaya ka bata ma zabakana ko, na buta ya, na buta ya. Wuta mona mama, mama. Wuta mona tata, tata. Oh. E wuni tata. Tata, mama, mama. Ka mama zole ze wo, mama tatu ze wo, mama tanu ze wo. Ba, mama na mama ka bata kwe te. Bo ta zaba ni, ya, e wuni wabuta bale ba, e wuni tala ka bakutela ku mu zaba siki? Ya. Luna ni luzolo. Ka bu koke tika ba demi-frère. Me ta landa. Tutilokele. Tukotele mu, beto ta mona, c'est ça le développement, c'est pas le développement. C'est la destruction d'une culture. Voilà. Vonzakasa kwa lusansu lweto, nga ta zimbakana makumu. Wo keti kusarisa, wuka mutantu aku. Wo luketi wisana, wuka adversaire aku. Taseno ngolo. Nsungula beto na beno ta kwe bikuri. Ngolo zazingi, mu ku mono kwa makundu. Jamais bikuri bifu bia muntu. Ka makundu ka tuka bikuri mabi. Ka me tatala nge comportement ya mbi naku. Mia ka babikulaka. Mbikuri za beto. Yandi, tingandi kufinaka. Tingandi kusaka bu. Bako sa bubu. Ne mwatu ka sa bubu. Ama intérêt nani? Zo ni mbikuri za ngolo. Makwela basiri batele bakala ku mandaka ku bakiriri. Zo mbikuri ngolo zena. Kata mutela ti, amanga bu yala ma tikwe seke. Yo mbikuru ka yina ko. Kuna kabaka mbongo. Amanga tiko kuni tikwe sele sukulu ke bari, yo mbikuru ka yina ko. Beto beni ti tikondela. Ka luwiri ya? Ngeta. Takaleno kama, ngambu. Luzolo lwa bantu kata bantu tumona kwa singasa. Nkundi ka lungu, lungu nandi. Lemvo na batata na bamama. Tata Mampungu wa mpamba kwandi. Mpasi tumonaka beto beni. Bifu bieto, eh? Bungu bio tukunanga ni bio tudiaka. Mi tuyirikaka, mi tukangaka. Wale zebi ti ba escroqueur, ba mivi. Nsayi bamonaka, eh? Wele sa escroquer bakiri mbongo, wele sa feu. Wele laba bakiri mpata siri feu. Mama mpe nsayi mu bakiri wele sumba Super Wax ni mona za 10. Lele mona za 30 kele laba Super Wax. Mama wuzi mu bana za 10, 20 yo tekele. Mama weti la mene te mo kwela. Ka bu susu ka mu katula nzo ni ngani nzo yiyiri. Wax ni mo susu. Ka nzo ni mfuta masumu. Satana ka wax za mpamba zita ya na nzo aku mpe yivutulu. Ya, piki ka yeko. Tumbukulu nsinga. Bungu la bonga bima bilembolo mu nzila. Wo mu rensa ni sawo, tata dodo. Mungu ya bakara de dana kandi rensa kanu kwa mu rensa. Rensa ngu ka sala koko. Koko ayi. Nge yandi wuta kwe rensa, mu mpasi kata bakala mipata, me siri ti minu, wuni mukento mbakiri ka nge tele ti me, yo kopo kwa ye, ba rensa kanu kwa mu rensa. Basoba yo nkungu. Basoba yo nkungu. Eka musina. Acha ka musina. Wo musina kwani kwese. Mwana muntu ko siri musina. Mboko nge moni nsayi mu luzingu lwaku. A beno. Eno le tini misamu. Wo mwana nkento wuna kani ko kumu, wuni. Yandi kata banza muni sa mukwela, ka mu sa bâ ko. Nge ta banza vukiri. Vukiri ako. Suku wati zakala tata Nsamba. Bo ta wa yirikale muna 20 ans yina ko. Lendi kwa futila bobo ku bana 70 ans. Buna batika mufuta. Mwana nkento nga kwe wuniki va, bala bakento nga kwe wuniki. Na bu kwe bana 70 ans, wukana malari AVC kuburi kufuta bana mukento. Ni ngana kwa batika mufuta mio. Babakala banga kwe wuni kwe dieke mbongo. Allez bisi kukwela basiri biabiansoni, mariage mpe kulukotele mu cheval. Limousine manima yita kwe landa. Abo soso kanga ni baka roro. Ah, sexta vumba kuyoka ko. Tia kusunaka matuvi. Bungu musina wuri kwe seka, bo tete mwa sina. Ami tuyirikani, meme tukarila. Tanga tuko tata lebo, lukutiri kweno. Balongo tukumane. Tabena ti muntu e. Tulese bunsungu e. Bo tame yire kame mpasi ku mpangi aku zaba ti nge mpe nitu ye naku. Kala mbi kukala. Nge wa mbi wena kela munu kubaka. Milembo mi kwa mita kala ku meno. Mitatu. Mosi ta kwenda ku ndeko. Yandi mosi kwa ta musongi. Donc, meno ta sibila mpangi aku. Ku nge beni fois trois. Mpasi nge beni ta kutumbusa. Ka bu ta sakumuna mpangi aku, ah, tata kusakumuna mimi dike meme. Ku nge, bu ta sa tata kusakumuna. Cinq doigts ta sa. Buzi butu kukala kwa nge, na tikandi tia nsoni, tungulu sakumuna. Na mpeve butu bidika. Me ta landa. E neno se kwa bénir. Kwa luwiri, eh? Bakuyirika kwa ba miamibi, mais nge kuna yirika miamibi, nge neri kwa mama. Faut de toujours penser juste. E neno banzi kwa nsamu mbote. Kusa lemana nsamu ka luse lwa ntoto. Mitantu mi kutalamana ka bwe. Baka bakwizi fwa nsuni. Ni hana batêla ti ka tala mu nga bwe misa kwa ki. Beto ti nsamu ba tioko batutêla, kaka tioka musamu yilama. Ngwa nkazi waloka mwana nkazi. Mwana nkazi, chasseur de nkulumbi. Ana katakana ni yandi wuri dika bantu. Ka tio bu keri dika bantu, ngwa nkazi, kazaba ni mu mbingu ya ngolo ko, diki keri monaka, meni ngwa nkazi, mwana nkazi, nani ta ko yirika mama nsoni. Ni kaloka mwana nkazi, bungu mwana nkazi succès zi baka ta. Ni nzi ngwa nkazi na bâ na succès, mwana nkazi ta bâ succès. Wulokele keri vutu baka mbizi. Mwana nkazi kakota kasungamana, yirikiri kana. Wele monekena muntu mosi, wele nganga mpori. Ayi, kanga bakukanga, malila bakukangala, ah, nge muvundu mukanga mpasi. Sa tuza nge kata muza ko. Adzirira bankambi bayi kuku kanga. Mpila kani tukutana na nkambi kani. Ka tima tisa. Wukwenda ku mbingu. Bu kubula, wulembo kubula. Dinga wuma nge timpundia. Timpundia musinga mosi, wudukisaka maka, neti ntinya. Maka mandi, mona menga mabaka ma rouge. Bu kasa zenga, yirikaka mu zita. Tia nona nuni bu kwenda bu kala duka na mu zita, bu kala kani mpimpa, kala ka bwisi bwa, tia, bazaba ka tikeri. Kala kana mu zita. Ni bu sa ti ntebe kwa siri zinga kana na timpundia ti menga me soni. Yandi mpe ni kawa malongi mana, ni keri bwa saka, tia nona nuni. Mboko bu kwe tula mu kati dia nzo, kulambila kani ha mbazi. Bu baka ni baka. Teleka tiya mu kati dia nzo. Sa kwa nzungu ya tiya, bwa tula kwa mamba. Nzungu yi toko baka tiya, bwa tula mamba. Tsoka saka. Bazaba ti lamba ta, lamba. Ni keri sa kwa bobo. Ngwa nkazi kuna, ah, kata mpe yawula kwa ngwa nkazi. Fwiri nsatu ani mpe sekele kwa na kulula mpe kavumbuka mbazi tala ka ntsika sa tota kutala ntundu ka sa tota kutala ka bwe, tala mfumu ni nzaka kweto. Ngwa nkazi keri kayira mwana ni muzito ka kota nani. Bubu tiani ngale, ka kwena wele losa kwa. Ka mwana wubwimi, mena muloka, ka bu kabaka mbizi ani mpe ka kwiza ku, ngana kaku. Bu kayirika, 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 tata kani. Me mpasa mpamba kani mona bu ni loka nsaka mpimpa. Bika kwa nzeka, bika bungu muntu ni loka baka kwa kabakaka. Tina bika kwani. Ali lumbu tina tika bika. Mwana nkazi wele kubula ntibizi za sambanu, za sisi. Bibebe zi bia ntibizi ya. Ali ngwa nkazi mbazi mwende kakwenda kuma, vula. Bika nata kani. Mwana nkazi wele kubula ntibizi za sambanu. Wakata kwiza, za sambanu, za sisi, za nsoni, ngwa nkazi. Me ku mbingu kumbele lumbu ti, batomolo ba. Ntibizi, ka mbazi kuma vula ta kwenda, ntibizi zeno za. Tia bonga zina za nge, mbwa ntisila me zina dia. Ngwa nkazi mayela mawiri. Ngwa nkazi muye. Vraiment complète. Nani, ah! E ka ti ta sa tatu tatu. Ani wu nta banza kaka ni bu ni kwe têla nsangu kuma, vula kata nta kwenda kani tima. Ta sa tatu tatu, mwana nkazi tê ti. Kani bo ti mpaka tatu tatu ye kasama ko. Basiri tatu tatu, mwana nkazi vutulu bonga tibebe ti tina tia ntibizi, vutulu yika na ye ngwangazi, zaka mbwa teka, zaka kamwani, mbwa kana têla nsangu, zaka ni zulu dia. Yeni za quatre ku ngwangazi yandi siri kwa na za zole, mosi kadia, mosi kateka, yika sundula yaka. Ngwangazi wuzoba kumbakiri. Ah! Tio buzoba ka buna sa buna loka mwana nkazi. Tamene ndanda mbizi kiri baka ka tikiri. Nga ni dia kwani nzeri, diaka buzoba kwa. Wakata kulukula balu tamona. Ka ku beto mbanda lumbu tia wuti ngwankazi asa bo. Ristan korevana nga ngwankazi kukanga. Ali siri bonga nkakulu wole mutsaka. Amba ka ba mutseke, siri kusutula. Buzoba bata mona kututa kwesi. Aka yandi wele be. Wele mutsaka fwiri, ana kukanga kasila ku sutula kuyirikira tima ko. Wubote wa mulemberela kasa ku sutula. Tabe na mayele. Ngeta. Enga sukulu. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Abatata luwa, luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. E bamama luwa, luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Enga sukulu. Ngati tata vuma mwana tio, peleko na diambu di kazolo yika. Bu tâka tio question, hein? Ngati muntu na question. Peleko sa intervenir. Lusambulu démocratie. Ka ya bisi Kongo, ka ya bawa ko, ya boko siri tintine, tintine na timfunia ko bantu. Talomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Ah, twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, tala bitezo bena tukwezela. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, tala bidimbu bena tukwezela. Twalomba ngolo mu sambila. Ah, twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Ingeta. Ingeta. Mulemvo wena, kani kwena na mfuka kwani dukisa, ha? Ngati bantu beko bavukila wo. Ngati na tilokela tia tusheto leke, ka wukumbu munu mulunzi. Mpamba mpamba kayena ko kwa, ha? Ita. Wutewule bu. Yesu watufwila, ha croix mu bungu dia masumu meto. Masumu meto ma kamana bonga, kafwa la croix. Ngati beto mana sala mone nsayi. Ambila ni Levika sina ne sala ko siri sacrifice, eh? Ngati beto mona nsayi. Bon. Mwana nkento wa mukanda. Batêle ti nge kubuta ko. Kukwela ko. Ka bimvwama biabingi bibanda ko ngati we santi kanda. Toko diawu dio mu kati dia kanda. Batêle ti ni bu kwe bâ kwa na bamama, ni bu kwe buti kwa. Ka kusa sikamana mu nkento kwenda santi kikanda. Bala ba nkazi na babansoni. Yeka les coutumes. Bo banwanisa. Bona Jésus na bantu mpila na tumulaka na nkayulu. Makanda me koko bi. Hein? Yandi kenda kakwela, ku bu kamana kwela bimvwama bikwenda ku kanda dia nkaka, bi kasala mu kati dia ka ntangu, ntangu zakaka mu kanda, biri kwe kwela seneke bawu na bawu, bimvwama ka biri nandi kuma kwa nkaka, bizungane kwawu. Tula mpimpila wo kasa mako. Mais lumbu ti Jésus kati sa sacrifier mu bungu dia masumu ma bantu, yandi kafwa kwandi ngati bantu basala mu tidzulu. Ka batêle ti nge mu kati dia kanda, kanda dia bamputu kwa bemo. Nge bakuheni bweso opportunité wa bâ na mipata mingi, ngati wayirika misamu mu kanda, ngana bie nti tuta bia. Sacrifice. Kami, c'est pas normal. Ka bâ wa ko. Bisalu biwiri. Bwena bwe, ni fwema kwe fwema, ni nionga kwe nionga. Ka mbo ko tula, ya Yezu watufwila la croix. Ka nge bata ti nge mpe ta tifwila la croix. Mabundu mamosi makuwiri. Bena travail na biabiansoni na tirage biwiri. Tutondele. Aya Yezu watufwila la croix masumu. Ngana ba kafwila mu ba Chinois ko na ba Indiens bata tundumuka ko. Baba bana ka banzebi, ka bazebi mpe Bible ko. Kwe beto kwaku, ka zifwila mu masumu kwe beto. Le monde ya kabana yina. Ambe yimosi wa yina. Tata wa machina. Ni muzolo taibu. Bantu beko, mikayulu bia kuhene. Yina sarisa bantu. Ni hana ntondelaka nkunga ni watusompa, watanga wa Marisari. Hana Emmanuel yandi zolo. Mfumu Yesu yandi wantela, yenda wasosa bavila, wababokela, kota kwawu, mu kimfumu kia mazulu. Me bote na wana nkunga wore na batele ti watufwila masumu. Me za landa, me nkunga wo sakumuna kwenge ni sakumuna wo. Yenda wasosa bavila nzila, wababokela bakala nzila. Ngati babaka timfumu tia mazulu. Timfumu tia mazulu ni nti? Ni zaba mu tina masumu. Ni zaba mu bâ na bifu bia bibote. Tio ni timfumu tia mazulu. Ko na zulu di lukwenda ko. Kari na ko ko. Ni mavanga mama bote. Mavanga mabote dio ni zulu. Tuwisane? Ngeta. Mavanga mabi dio ni benga dia tiya. Bungu mi tiri kani mimi tu karilaka. Ni wuka tuzolo sansumunaka. Ni wutumunu nkasukula. E nkasukulu! Etia! Beto Mfumu ntambule, Mfumu ntambula. Yakala moko maku, si ya kusadila. Mfumu ntambula. Yakala moko maku, si ya kusadila. Ntama ya sadili Satana kati abakidi ndandu ko. Ndandu yo ya beto yayenda ku mbongolo. Ntama ya sadidi Satana kati abakidi ndandu ko. Ndandu yo ya beto yayenda ku mbongolo. Totididi. Totididi. Mu masumu ma beto kibeni. Totididila. Sauki mwisa. Sauki mwisa. Muna meso ma mono kibeni. Sauki mwisa mpe. Tata na misa minda. Satana, tata na misa minda, twakuma ba Satana. Minda. Satana, tata na misa minda, twakuma ba Satana. Kongo si dia ningana, si dia ningana. Kongo si dia ningana, si dia ningana. Mpungu tata sere tumuna kayengele, tata vanga zulu ntoto bionso bina nzi. Tutondele mu luzolo lwaku na mulemvo aku, monso na mantala mayirikiri mu beto na kati dia yeto. Babaku Bakongo te balombele bayawuri. Tutelamane batata na bamama. Tusiri sisa bifulu bieto. Diambu dieko di kututurisi ha mbongi ya lumbu tia mpika tia bitatu tia bena Kongo. Bakaka nkwelo bizi dirila, mbutulu bizi dirila, mbakulu za moko, nkari, bisalu, mayela ku tukolo. Bizi lomba bakaka bazieta ku nsi za nzenza. Bizi lomba mintutu miawu mia kubatabikila. Bizi lomba mpeve za zibuka. Bizi lomba lusalusu lwa ba bungu bimbevo bita kubakwamusu. Bizi lomba dzunu tia ba ha kati diawu. Mia mpila na ka mu mpila, bizi konkotola, bizi yawula kwa nge. Bakaka bena bakangama ku bitemo bia bandoki, babatanguni ku zi maison. Babatanguni ndambu ka ndambu. Mu Mpungu Mvanza misile bende miyeke, babakengi. Mbutulu zeka za mpasi bivumbi bata ma nata. Kâ mu ntangu yayi, ni bu tulombele kwa nge Mpungu Seleto, Tata Mvangi zulu ntoto bionsoni bina bena zingu wena luzolo luyokele lwashoka. Wubele nge Tata wabâ mvutu muna muntu muntu. Mu mio mikiziri ha mbongi yi. Na bo, bata kwe diri, bata kwe yawuri tuka muna mantsantsa mabwisi muna zinzo zawu. Mu mabunga ka mabunga ko, mabundu mo bakoteleke, mu bisambu biasiri ndambu ka ndambu. Yi ni ntangu, ntuka kota ku mfuku, ku nkokela, ku mpimpa. Tuvundisaka zi nitu. Wubele nge, na balombele nlemvo mambi na masumu bavula, Tata nga batambula bayambulila. Batambula mikayulu, batambula lusakumunu, batambula lulendo lwaku lwa mwila nitu miamiansoni na bwabansoni. Batweka, batulombola ku makesa, ku bankenge, ku banlongo baku babansoni, kwa tata, kwa mama, kwa bindende. Bena nitu, na balombo na nitu. Bo tuheni ntwarisi kumi na mina takamba mvilukulu zola bantu kata bantu maketi ka mpemba bulemvo mutima tuma mana luzabu nga mfunga basingana. Dzunu yenge tulombele mu Kongo dia Mpangala. Batêle Kongo dia Ngunga. Kongo dia Mbumba, Kongo dia Lemba. Kongo dia Ntotela, Katiopo dia mvimba. Nza ya mvimba makanda mamonsono, bu mavanga moko maku, bionsoni bena zingu. Bimoneka bilumbu moneka ka binene, bia fioti, bia mamba, bia kangama. Tata, ni tukulombele lwaku lulendo, lwaku luve. Wutulendesa na wutubakisa. Batudinga mpimpa makela batulembana. Batudinga mwini makela batulembana. Kola batumona, badinga na wutari, badinga sengo mona tari. Tawasa. Twasikama. Twatambula kikesa, twatambula bumpungu bwaku. Meso ma kinsuni mamana mona. Ma kimpeve mabina mane mu mona. Makutu ma kinsuni mamana wa, ma kimpeve mabina mane ma wa. Mayela ma mpeve tulombele, ndwenga ngangu tulombele. Lwoni lusansu lwa bena Kongo. Mu mpeve. Timvwama tiyokele kwa bena Kongo, bandombe ni mpeve. Ni yo yizibula ka bitini, ka bitini, ka lemana, ka diambu ko wo mu mpeve. Tata, ni bu tukulombela wutuzibulila. Ni ba bimvwanza, ni ba makwela, ni ba bianka makulu. Wamana ba mu mpeve. Lenda mu baka bio na mu yirika bio. Kuba na nkono ko. Tata wutubanzila. Na wutulemvokela mambi na masumu. Kansi yaki yaki tulombele. Zu, tuta sila timbangi, ni nungusulu titini tia mpepe. Bonso tembo. Tweka kota, mu singasa lulendo lwa nlangu. Ni wu tuka tambula lusakumunu. Bi wasala, ka kwena muntu na bia bieka. Ka kwena ko mpe, deni sakumuna mpanani muntu. Ka beto nga. Tata wa bawela. Mu mwela, na mu ndunzi, wubele wa kubika muna muntu, muntu mu timini tiandi ka muna butieleka bwaku. Tata wa bawela. Mfumu tuwela, Tata Mpungu beto tuwela. Mfumu tuwela, Tata Mpungu beto tuwela. E biba bieto mwa mu nza, bawu balomba sambu kwa nge. Tata wa bawela. Mfumu nza mbongi mwa mu nza, bawu balomba sambu kwa nge. Tata wa bawela. Mfumu tuwela, Tata Mpungu beto tuwela. Mfumu tuwela, Tata Mpungu beto tuwela. Twendeno. Twendeno. Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Ni mpeve tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Ezi ni nzimbu tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Balongo twendeno. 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 Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Lulendo tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Bebe nzimbu tata beto tweka tambula. Twendeno, twendeno. Bebe twendeno. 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 Twendeno, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bebe nlongo tulombele. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, bebe nlongo tulombele kaka. Tiadi yaye. Tondele tuyangalele muna luzolo lwa nlemvo aku. Tifwanikisa tusiri ku nganda muna kati. Nge beni tata wena lulendo mu lungisa. Tata Mvangi. Mwa biba na mase. Muna muntu wena biba biandi, wena mase mandi, wena mikayulu, wena bizingu biandi. Ya vundumuka bia tintumuka tata mu vutula matondo kwa nge yaki yaki dia bamu beto na kati dieto kwena vukutukiri vuna vwa maso kungo na vulu mudisa to ngeta. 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 Kasukulu. Etia. Tukunziri. Tutondele. Tuzakale batata na mama.